Hello. Pasian thu gen kik leuleu nuam a ngei. Facebook lawmte kua teng om thei i hiam aw? Pasian thu, Pasian thu mah gen kik kik nuam a ngei. Tuni tak i gen ding thu ahih leh Pasian Tapa tawh a kipawl mi, Pasian Tapa tawh a kipawl peuhmah in nuntak tawntungna nei cih thulu zangin ah Pasian thu tangko leuleu nuam a ngei. Lai Siangtho i mat dingin ah Johan masa lian 5 a neu 11 pan 13na. Tua khit ciangin ah tua pen Pasian Tapa tawh kipawl peuhmah in nuntak tawntungna nei cih thulu maw? Hi na a nuai-ah kuate, kua bangte a kipawl uh hiam cih thulu zangin ah thulu thum suak ve maw? Kua bangte a kipawl uh hiam cih thulu tawh a thulu nihna ah Johan masa lian 2 a neu 4 pan 6, a neu 24 cih bang. Tua khit ciangin ah Hebrew lian 3 a neu 14. Nuntak tawntungna nei cih ciangah Timote nihna lian 2 a neu 19 cih bang. Tua ciang a thumna, thulu thumna ah kuate Pasian tate hi uh hiam? Johan masa lian 2 a neu 29, Johan masa lian 3 a neu 9, Johan masa lian 4 a neu 7, Johan masa lian 5 a neu 18, tua teng tawh tawp ding hi a ngei. Tuni tak i gen nop thu in bang hiam cih leh Pasian Tapa tawh a kipawl peuhmah in nuntak tawntungna nei. Hi na nuntak tawntungna nei. Kua bangte a kipawl uh hiam cih thulu zangin ah zong gen nuam maw? Tua ciangin ah thulu thumna ah kuate Pasian tate hi uh hiam cih thulu zangin ah gen nuam hi a ngei. Tuni tak i gen ding pen ahih leh tomno khat bek hi ding ahih manin ah sawtsak lo ding hi hang. Ka sim masak nop ah Lai Siangtho mun khat hong sim pah ning ei. Johan masa lian 5 neu 11 pan 13na sungah, 11 pan 13na sungah bang na gen hiam cih leh, tu-in Pasian teci panna in Pasian in ama Tapa tawh, ama Tapa tungtawnin eite tungah nuntak tawntungna a hong pia hi. Pasian Tapa tawh a kipawl peuhmah in nuntak tawntungna nei a, Pasian Tapa tawh a kipawl lote in nuntak tawntungna nei lo uh hi, cihna ahi hi. Pasian Tapa a um mite in nuntak tawntungna a nei na hih lamtak uh na theih ding uh hih lai a hong gelh ka hi hi, ci-in ah Pasian kammal tung kimu thei hi. Tua ahih manin ah Pasian Tapa tawh a kipawlte in ah nuntak tawntungna nei cih thulu zangin ah i gen nuam a, tuni tak a i gen nop pen Pasian Tapa tawh a kipawl kuate kipawl taktak hiam cih thulu zangin ah kan nuam hi hang Lai Siangtho tung pan maw? Tua ahih manin ah nunglam a ka gen ahi gupkhiatna, hotkhiatna i cih pen Pasian tawh kipawl kikna, Pasian tawh kilem kikna cih bangin ah i na gen khin a, tampi tak ah i na gen khin a. Tuni-in ahih leh kuate Pasian Tapa tawh kipawl taktak hiam? A kipawlte in ah nuntak tawntungna nei ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Tua ahih manin ah Paul in ah Timote kiangah Pasian hong piak nuntak tawntungna len kip in cih bangin ah a na sawl hi a. Tu laitak a i thuzakte tawh kibang lo maw? Bang hang hiam cih leh tu laitak a i zak thute pen Pasian thu, Lai Siangtho sang kai in ah Pasian thu a sin mite i thugen hi a. Tuate i sim sin khak loh teng maw, ken hong gen sawnsawn ding ka hih manin ah limtakin ah na lungsimte hong pia unla na na lim ngaih mahmah un ci-in ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah i thulu ah Pasian Tapa tawh a kipawl peuhmah in nuntak tawntungna nei ci a la i hih manin ah, tua ahih leh kuate, kua bangte a kipawl uh hiam cih kan nuam hi maw? Tua ahih leh Pasian Tapa tawh kipawlte nuntak tawntungna leh kua bangte Pasian Tapa tawh kipawl taktak uh hiam cih kan nuam i hih manin ah Johan masa lian 2 a neu 4 pan 6na sim nuam hang ei. Mi khatpeuh in Pasian ka thei hi ci napi-in a thupiaknate a zuih kei leh tua mi a zuau gen mi hi a, a thutak lo mi ahi hi. Ahi zongin ama thu a zui mite pen Pasian a itna a kicing tak taktak mi ahi hi. Hih bangin i gamtat le Pasian tawh a kipawl taktak i hihna i thei hi ci ei maw? Hih bangin i gamtat le Pasian tawh a kipawl taktak i hihna i thei hi. Pasian tawh ka kipawl hi a ci mi khempeuh Jesu Khrist a gamtat bangin a gamtat ding ahi hi ci. Tua ahih manin ah dena i thulu ah Pasian Tapa tawh a kipawl peuhmah in nuntak tawntungna nei ci veng maw? Tua ahih leh kuate kipawl taktak hiam, kipawl taktak lo hiam cih a kan nuam hi maw? Johan masa lian 2 a neu 4 panin a 5 pan 6na ciang sim ning e. Ahi zongin ama thu a zui mite pen Pasian a itna a cingtak taktak mi ahi hi. Hih bangin i gamtat le Pasian tawh a kipawl taktak i hihna i thei hi. Pasian tawh ka kipawl hi a ci mi khempeuh Jesu Khrist a gamtat bangin a gamtat ding ahi hi ci. Tua ahih manin ah Pasian Tapa tawh a kipawl mite in ah nuntak tawntungna nei. Tua pen a kipawl taktak mite koici bang mite hi ding hiam ci a kan nuam hi maw? A neu 24na ah, Johan masa lian 2 a neu 24na ah zong bang na gen hiam cih leh, note in ahih leh a kipat cil a kipan na zak uh thu hoihtakin na zui un. A kipat cil a kipan na zak uh thu hoihtakin na zuih nak uh leh Tapa tawh kipawlin Pa Pasian tawh zong a kipawl na hi ding uh hi ci. Tulaitak a i thuzakte Pasian thu zuih ding peuhmah om ngei lo maw taw? Tua kong gengente pen Pasian thu i zuih theih nading. Lai Siangtho in ah Pasian tate in ah Pasian thu zuih ding pen haksa lua hi lo ci ven maw? Tua ahih manin ah tulai Pasian thugente in, Pasian nasemte in ah Pasian deihna bang i nuntak zawh nading haksa lua hi. Pasian deihna bang kua nungta zo ding ci-in ah mipi mai-ah peuh gen mawkmawk uh hi. Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian mai-ah a siangtho ding maw taw? Pasian in bangci, nang le kei pen leipian ma pekah a siangtho minam dinga hong teelkhiatsa Pasian tate ahi taktakte maw? Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian Tapa tawh kipawl, Pa Pasian tawh kipawlte in ah bangci nuntak tawntungna nei. Nuntak tawntungna nei Pasian tawh kipawl ing a ci mite in ah bangci. Hebrew lian 3 a neu 14na ah khatvei sim nuam a ngei. Hebrew lian 3 a neu 14na ah, a kipat tungin i neih lungmuanna kiptakin i letciat nak leh i vekpi in Khrist tawh pawlkhat i hi hi ci. Tua hileh i upna i lametna pen letkip a kul ai dia. Tulaitakin ah i Pasian thugente in, i Pasian nasemte in ah eite i letzawh ding thu hi kei ci ven maw? Hi in ah Lai Siangtho in ah na na len kip un, tua hileh Khrist tawh pawlkhat i hi hi cih bangin ah Lai Siangtho in hong gen napi in ah a hiang i zak thute in bangci, eite letzawh hi kei, ama itna, ama hehpihna in hong len hi ci-in ah gen hi hang. Lai Siangtho sungah tua bang cih bang om lo hi. Pasian hehpihna in hong len hi cih bang Lai Siangtho munah om ngei lo maw? Kimu ngei lo hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Paul in zong a tapa, kha thu a tapa ahi Timote tungah, Timote nihna lian 2 a neu 19na sungah Paul in ah Timote kiangah na vaikhak kam thu pen bangci na vaikhak hiam ci-in ah sim nuam hi hang. Ahi zongin Pasian in a phuhsa sutpi kilok zo ngei lo ding hi. Tua sutpi tungah Topa in ama mi kua teng hiam cih thei hi cihna le Topa tawh kipawl ing a ci mi peuhmah in mawhna sukha lo ding hi cihna kigelh hi ci. Tua ahih manin ah dena i gen ahi Pasian Tapa tawh a kipawl peuhmah in nuntak tawntungna nei ci-in ah Johan masa lian 5 neu 11 pan 13na sungah i mu a, tua pen kuate Pasian Tapa tawh kipawl taktak uh hiam cih a kan suk nuam i hih manin ah, nang le kei in ah Pasian tawh ka kipawl hi, Jesu Khrist hangin Pasian tawh ka kipawl hi i cih leh mawhna sukha lo ding cih bangin ah Lai Siangtho in na gen hi. Tuate pen bangci Pasian tawh kipawl taktak cihna hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tu-in ah ka thulu thumna ah Kuate Pasian tate hi uh hiam cih thulu zangin ah gen nuam ing ei. Kuate Pasian tate hi uh hiam? Pasian ta taktakte maw? Johan masa lian 2 a neu 29na sim masa nuam ing ei. Johan masa lian 2 a neu 29na ah Pasian ta taktakte kuate hi ding hiam cih thulu zangin ah, Khrist thuman hi ci-in na theih uh mah bangin a manin a gamta mi khempeuh zong Pasian tate hi ci-in na theih ding uh ahi hi, ci. A manin a gamta mite pen Pasian tate hi ci-in ah Lai Siangtho in na gen hi. Nang le kei le Pasian deihna bangin kinungta zo kei, kuamah a siangtho zo om kei a cici tapidaw pawlkhatte in ah hih thute na na khinkhai in na na ngaihsutsak leucin deih hi ing ei guai. I sim kik nop ah kuate Pasian tate hi uh hiam cih thulu zangin ah i sim kik nop ah, Johan masa lian 3 a neu 9na ah, Pasian tate in mawhna bawlbawl lo uh hi. Pasian tate hi a, Pasian lungsim pai uh ahih manin mawhna zong bawl nuam lo uh hi, ci-in ah Lai Siangtho sung kimu hi. Nang le kei Pasian tanu tapa hi hang kici veng maw? Ei le ei khat le khat in ah kici veng maw? A hiang Lai Siangtho in bang ci? Johan masa lian 3 a neu 9na sungah Pasian tate in mawhna bawlbawl lo uh hi. Pasian tate hi a, Pasian lungsim pai uh ahih manin mawhna zong bawl nuam lo uh hi, ci-in ah Lai Siangtho in ah hong gen hi, hong hilh hi. Tua ahih manin ah Pasian ta na hih le na hih loh pen hih Lai Siangthote tawh ki-etkak lecin Pasian ta taktak na hih le na hih loh maw? Tua ahih manin Galati sungah bang ci, Paul in ah Galati laigelhna sungah bang ci hiam cih leh, Abraham in ta nih nei hi. A zi silanu tawh ta le ama zi tawh a ta maw taw. Tua gel pen Abraham suan hi napi in ah bang ci, a silanu tawh ta pen bang ci, Pasian thu tawh kisuak, zui-a suak hi lo ahih manin ah ama suan le khak in kisim lo. Pasian thu tawh kizui-a suak pen Isak pen a zi Sarah tawh a neih a tapa pen a suan a khak bekin kisim thei pan hi cih mah bangin ah, nang le kei zong Pasian ta hing kici napi in ah, Lai Siangtho sunga Pasian tate i nunzia tawh i nuntakzia a kituah kei le Pasian ta in kingaihsun nai ken ci-in ah gen nuam hi ing. A nuai-ah Johan masa lian 3 a neu 10na ah, hih pen Pasian tate le dawimangpa tate a kilamdanna ahi hi. A manin a gamta loin a Khristian mipihte a it lo mi peuhmah Pasian tate hi lo uh hi, ci-in ah Pasian kammal gen hi. Tuni ciang dong a beisa, tuni ciang dong tapidawte kong it kong ngaih manin ah Pasian thuman thutak tawh kong thuhilhna zong om a, kong taina zong om kha ding hi. Ahi zongin ah tuate pen bel a lamdang a ngaihsut dih lo a, Pasian kammal in ah, Pasian thuman thutak in ah nang le kei pen Pasian tanu tapa dingin hong deih ahih manin ah, zawlta dingin hong deih lo hi maw. Pasian kammal tawh kizui-a suak maw taw. Sarah sung pana suak Isak pen bel bang ci, Pasian kamciamna tawh kizui-a suak ahih mah bangin nang le kei zong Pasian ta hi hang ci-in ah, ei le ei Pasian tanu tapate hi hang i kicih zenzen hang Lai Siangtho tawh kituak lo a i nuntak le Pasian ta sungah suak ngei lo ding hi hang ci-in ah gen nuam hi hang. Johan a lian 3na sungah Jesu in Nicodemus kiangah a gen mah bangin ah, mihing sung panin a suakte mihing bek mah hi a, kha panin a suakte kha mi hi a cih mah bangin ah, Pasian thu tawh kizui-a suak lo peuhmah pen Pasian ta hi ngei lo cihna hi pah hi maw. Tua ahih man ka sim kik nop ah Johan masa lian 4 a neu 7na zong bang na gen lai hiam cih leh, a neu 7na, ka it lawmte aw, Pasian pen itna hong kipatkhiatna bulpi ahih manin eite khat le khat ki-it ni. Itna a nei mi peuhmah Pasian tate hi a, Pasian a thei uh hi ci. Itna a nei mite pen Pasian tate hi a, itna a nei lo mite pen Pasian ta hi lo cihna hi pah maw. Tua ahih manin ah nang le kei pen Pasian ta taktak mah hi hiam? Maw, Korintu laikhak nihna lian 6na sungah neu 17 pan 18na zong bang ci, a Khristian mipihte a it lo mite pen bang ci, sihna khut nuai ci-in ah Pasian kammal gen hi. Tua ahih man nang le kei pen Pasian ta taktak i hi hiam, i hi lo hiam cih leh, nuntak tawntungna a nei takpi mah i hi hiam, hi lo i hiam cih i kitheih nadingin ah tua Lai Siangtho teng tawh Pasian thu a gen nuam hi hang ei. Tu-in ah ka tawp nadingin ah ka sim kik nop ah Johan masa lian 5 neu 18 tawh tawp nuam hang ei. 18na ah Pasian tate in mawhna bawlbawl lo uh hi. Pasian Tapa in amaute kem a, dawimangpa in amaute su zo lo hi ci. Tua ahih manin ah Pasian deihna banga nungta zo lo ding ci-in ah mite mai-ah thugensia tampi tak om a, ahih leh Pasian kammal in Pasian ta ahi khinte in ah mawhna bawlbawl lo, Pasian deihna banga nungta cih bangin ah Pasian kammal in gen hi. Johan masa lian 5na sungah maw tawh Pasian tate in bangci, a patna pan hong sim ning ei. Johan masa lian 5na a neu 1 panin ah sim ning ei. Jesu Khrist hi ci-in a um mi khempeuh Pasian tate hi a, Pasian a it mi peuhmah in a ta zong a it hi. Pasian it in ama thupiakte i zuihna tawh Pasian tate a it i hih lam i kithei hi. Pasian i it ciangin ama thupiakte a zui i hi hi. Eite adingin ama thupiakte zuih ding a haksa lua hi lo hi. Pasian ta hite peuhmah in leitung nate zo uh a, i upna tawh leitung nate tungah a gualzo i hi hi. Kuate in leitung nate zo ding ahi hiam cih leh Jesu pen Pasian Tapa hi ci-in a um mite bekin a zo in zo ding uh hi ci-in ah Pasian kammal hong gen hi. Tua ahih manin ah nang le kei Pasian deihna bangin kua nungta zo ding a cici lai piangthak a kicite in ah lungngaihhuai mahmah maw? I bang thute kong gen ciangin ah tu laitaka i sia paktat mahmah, sia minthangsak mahmahte pawl i gen tawh kibang lo ding. Amaute in pen bel bang gen ding hiam cih leh Jesu na gumpa na honpa na sang hiam, na san le nang pen nuntak tawntungna sung pai ding ci ziau ding ah hong khamuangsak mawkmawk ding hi. Tua ahih manin ah i khamuan nading pen bel Lai Siangtho sung lo buangah khamuan nading khat zong om lo ahih manin ah i zak thute Lai Siangtho tawh khinkhai ding. I zak thute Pasian kammalte mite i tungtawn panin ah hi lo zaw in ah Pasian kammal tungtawn panin ah man maw man lo, hih pen antak maw antak hi lo cih pen i khinkhai theih nadingin ah nisimin ah Pasian kammal ahi Lai Siangtho maw tawh a nungta Pasian humop nang le kei i gamtat theih mah bang hih Lai Siangtho zong a gamtangtang thei hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Pasian tate in Pasian Tapa tawh a kipawl peuhmah in nuntak tawntungna nei hi cih thulu zangin i gen nuam a, tua i gen pen bang hiam cih leh Pasian Tapa tawh a kipawlte kua bangte kipawl uh hiam ci-in ah i gen a, Johan masa lian 2 a neu 4 panin ah 6na, a neu 24na cih bang, Hebrew lian 3 a neu 14 cih bang, Pasian Tapa tawh a kipawl mite maw tawh nuntak tawntungna nei mite koi ci ding hiam cih leh Timote nihna lian 2 a neu 19na sungah, Paul in ah Timote tungah Pasian hong piak nuntak tawntungna len kip in cih bangin ah na na gen a, tua pen koi ci letkip ding hiam cih leh a thupiakna tawh, a thupiak manna tawh letkip a kul hi ci-in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah kuate Pasian tate hi uh hiam ci-in ah Lai Siangtho tungtawn pan i gen a, Johan masa lian 2 a neu 29na sungah i gen a, Johan masa lian 3 a neu 9na, Johan masa lian 4 a neu 7na, Johan masa lian 5 a neu 18na tawh. Tua bangin ah kuate Pasian tate hi uh hiam, Pasian ta taktakte maw cih thulu zangin ah tuni takin i gen nop tua teng hi in cin, zing ciang pen bel ahih leh cell group ko in hi in ah hong kikhah man lo thei, cell group ah kong khah tam maw, thei nai lo maw. In ah hun zui ci ni, zan ni ahih leh vai tuamtuam tawh sam khawng met nuam in ah kai ka hih manin ah lai hong khah man lo ka hi hi ci-in ah gen nuam ing ei. Tua ciangin ah ka Facebook hong en hong thapiate in ah Facebook tungtawn panin ah kha khat sung bek ki-en thei ahih manin ah, kha khat sung bek kikem thei ahih manin ah, YouTube channel ah koih ing in maw, Kap Tawng ci-in ah na na at leu cin tua ka YouTube channel panin ah a hun zui in ah ki en thei hi ci-in ah, a en kik nuam, a ngai kik nuamte adingin a gen nuam hi ing ei. Zan pha ni ei, lungdam ei leh tuni ta ding tua zah ci ni ei.